Rwy fi wedi enwebu Liwsi James ar y cwrs gofal, chwarae a datblygiad plant lefel 3. Nes I cymryd drosodd asesu hanner ffordd drwy y cwrs lle nath Liwsi weithio mor galed I orffen y cwrs mewn 7 mis, gorffen popeth eu portffolio, wneud gwaith ymchwil gwych o fewn yr amser byr. Dwi wedi mwynhau gymaint am cwblhau'r cwrs yma a jyst cael y profiad o gallu cwblhau'r cwrs a gweithio yn y cylch ar un pryd, achos roeddwn ni'n dysgu a dysgu o hyd pob dydd, a pan roeddwn ni'n dysgu rhywbeth yn ystod y cwrs, roeddwn ni'n gallu mynd I defnyddio fo wedyn yn y cylch. Rhoddodd Liwsi gymaint o ymrwymiad da i'r cylch, lle oedd hi'n ymchwilio yn dda I fewn i'r cwrs ac oedd hi'n dangos ble oedd hi'n gallu ymchwilio theori I practis trwy damcaniaethwyr ac y gallu asesu plant yn dda iawn. Nes I wedi mwynhau gael y profiad o arsylwi ar plentyn a'i meysydd gwahanol o'i ddatblygiad, a wnaeth o wedi helpu fi dysgu pwysigrwydd arsylwi ar plant yn y lleoliad, achos yna dyn ni fel staff yn gallu gwybod beth dyn ni angen wneud I helpu pob plentyn datblygu fel unigolion, achos bod pob plentyn yn wahanol wrth gwrs. Pob lwc yn y dyfodol fe eidi'n bell yn y maes gofal plant, pob lwc yn y cystadleuaeth.